Kardom Karbi Anglong, pini neli nangtum aphan lamarjan nangkevanpi ke la-ik henlo. Non hetjong LJT Cine Production ahin pen kabundapon lamarjan lake Lani Sengve Karong. Labangso alamarjan aputhak le asapso chethan damlonang, tangte avideo le pangchengpon iklonang. Labangso alamarjan along cheparjan bangphu bangphi mate actor actress alanglitum amen la-ik henlo. Karbi Anglong angbong pen nongnam pachethangklong actor mate cheparjan bangphu alangli men lake Rangmukrang Rongphar lapen cheparjan bangphi mate actress lake Bhagawati Tissopi, alanglitum pensi cheparjanponlo. Labangso alamarjan along lunjir alamthe kipipon alangli men lake Mandeso Rongphar lapen labangso alamarjan along alunjir kelunpon atum mate singer alanglitum amen la-ik henlo, Rengnati Diphusa lapen Joyson Phangcho, alanglitum pensi lunponlo. Lapen labangso alunjir along music kipidun alangli men lake Amit Rongpi lapen labangso alamarjan along makeup artist mate kepamatpon abangphi amen lake Klirdap Tissopi. Labangso alamarjan along DOP lapen editor lake alangli Biggs Morang pensi klemponlo. Lapen labangso alamarjan along choreographer lake Songsar Burung lapen Sirkiri Tokbi alanglitum pensi piponlo. Labangso alamarjan along video concept kipipon atum lake Sirkiri Terang lapen Sirkiri Tokbi alanglitum pensi video concept piponlo. Labangso alamarjan mate labangso video album along director kipipon lake Songsar Burung alangli pensi piponlo. To tangte pini lamarjan abangke la-an le ington ingkoklonang, mo next video along le chetonglonang. Lasi nangtum channel abangke vangmi lang pulote nangtum subscribe non lapen bell icon.